Ӏочукхаьннар хьо, Веза Даьла. Ӏочукхаьннар хьо, Веза Даьла. Ай, дӀа хета, Веза Даьла. Ай, дӀа камаьршо, Веза Даьла. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Моаршал да шуга, мехкахой, эфире «Иман» яха программа. Тахан вай дувцаргда ламазаца цхьацца дола, хоттаденна цхьацца дола хаттараш. Уж белгалдеш болх бергба вай. Цу хьакъехьа къамаьл дувца вай студе венав дийша саг Малсагнаькъан Мухьаммад. Мухьаммад, марша воагӀалва. АллахӀа беркате долда хьа цхьавар. Мухьаммад, аз ма аллара, ламазаца хоттаденна тайп-тайпара хаттараш да вайна хьадайта, амма бакъда хьалхара хаттар хургдар са из, ламаза дозал лаьца дувц вайна бусалба дина, мишта дувц из. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Дала вӀашагӀкхетар беркате долда, болх Дала беркате болба шун. Из мишта лерхӀаме да аьлча, из ламаз яхар бусалба дина, деррига бусалба дина пхе маьжен тӀа, пхе бӀоагӀон тӀа латт-кх из бусалба дин. Вайна массанена довзаш хьадис да-кх, Пайхамара аьнна къамаьл да-кх, عليه الصلاة والسلام: «بني الإسلام على خمس», бусалба дин пхе маьжен тӀа да шоана, شهادة أن لا إله إلا الله, шахӀадат доаладар а, وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وصوم رمضان وحج البيت من استطاع إليه سبيلا. Из ламаз дар а, марха кхабар а, закат дӀадалар а, ваха ва низ кхоаче хьаж ца вахар а. Уж пхи бӀоагӀа бар-кх бусалба дина, пхи бӀоагӀа бар-кх уж. ТӀаккха уж пхи бӀоагӀа белгалбеча метте Даьла цаӀ веш долаш дола шахӀадат дӀадаьнначул тӀехьагӀа, цу тӀехьа хьоахабаьб-кх из бӀоагӀа, ламаз яхаш бола из бусалба дина бӀоагӀа. Из дин шийна тӀа тӀалатташ йола маьженех маьже я-кх из. ТӀаккха иззал шахӀадат хьоахадаь доллашехь Дала шоллагӀа хьоахадаьд из ламаз. ТӀаккха цу ламаза дозал дуккха а Пайхамара хьадисаш а, из ламаз дувцаш, عليه الصلاة والسلام, из ламаз дувцаш дуккха а Къуръан аяташ а даьхкад Къуръан тӀа. ТӀаккха из ламаз парз дар, юххьанца из Дала парз даь моттиг, хӀанз дӀаволавалалехь цун дозал дувца, из кӀезига белгалдергда-кх вай. Вай Даьла Элча, عليه الصلاة والسلام, бусалба дин кхайкадеш, цу Макка баьхача, цу Макке ахӀлонга, царга дин цо дӀакхайкадича, къоабал ца веш, ший тайпанча наха а цо дувцаш дола даӀват къоабал ца деш, къоабал ца дарал совгӀа, духьаленаш еш, футтаренаш лелаеш, юхьуд кхувдаш, иззал цун дог дохадеш, иштта моттиг лелаяьй цар. ТӀаккха иштта цу замангахьа, иштта из дог деха волаш, ТӀаиф мехка ваха-ваха, цигача наха иман дулларгдарий хьо аьнна дог доахаш, цига ваха дин цо кхайкадича, иман ца дуллаш, укхунна чӀоагӀа юхь ца еш, ший укхаза вар мукъагӀа хьул ма де сона оаш, иман ца дулле аьнна аьлча, из Маккарча нахага, ахӀлонга из хоам дӀабаь из хинналга. Шоай мехкара эгӀабаь нах а, бераш арадаьха, тӀобитта, вай Элча эккхаваь, иштта моттиг нийсъенна, хӀанз вай дӀадувцаш лоацца укх цхьан шин минот вай из дӀаоале а, шерашкахь цар цунга кхаьча бала ба-кх из. ТӀаккха цу Даьла Элчанга, عليه الصلاة والسلام, чӀоагӀа иштта дог деха, из дог деха волча хана, цу мел долаш долча цу моастагӀал, иштта цун дог дехача цу замангахь, цу юкъагӀа хиннай из МиӀраж аьле оал-кх вай цунах, Исраъ вал МиӀраж. Из Даьла Элча, عليه الصلاة والسلام, сигала ваккхар. Цигача метте, сигала ваьккхача метте тӀадилла да-кх Дала Элчан а, Элчан уммата а из ламаз. ТӀаккха Пайхамара, عليه الصلاة والسلام, цу МиӀражагахь дуккха кхы из терко ергьяц вай, хӀана вайна из ламаз болх ба вайна керте безар. ТӀаккха из ламаз Даьла Элча дог хьоасташ, Дала ший Элча тесса вита-воацилга цунна дӀахайташ, иззал сагото, бала, гӀайгӀа цо Ӏайшачул тӀехьагӀа цунна паргӀато луш, цун дега тем беш, иштта цунна совгӀат долаш деннад цунна из ламаз. ТӀаккха Пайхамара, عليه الصلاة والسلام, оалаш хиннад-кх: «وجعلت قرة عيني في الصلاة». Цу ламазагахьа са дег гӀозале я са цу ламазагахьа, аьле, оалаш хиннад-кх Пайхамара, عليه الصلاة والسلام. ТӀаккха иззал цо чам болаш, сакъердалуш цунца, тӀаккха хила цхьацца жайнашка хьоахадаьд, цо ламаз мел деча хана, из МиӀраж хиннача хана, цунна Дала хьаьста долаш дола из дог хьастар, Иштта чӀоагӀа цу ламазаца гӀадводаш, иштта дора цо хӀара хьа мел деш дола ламаз, аьннад Пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам. ТӀаккха Даьла Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, цун из сина кхача хилар белгалдеш, цхьаькха а цхьа хьадис да-кх, сахьихь хьадис да-кх из, Пайхамаро аьннад аьнна дувц-кх, Ӏалайхи ссалату вассалам: «يا بلال، أقم الصلاة أرحنا بها». Ламаза къамат де вайна, ламаза кхайка вайна, аьнна, аьлар-кх цо, йоах, цу Билалага, цу ламазаца вай салоӀаргдолаш, вайна сатем хургболаш цунгахьа, цу ламазаца, аьнна. ТӀаккха Далла духьал этта саг латтача хана, цу ламазаца, цу сакъердалуш, укх дунен хьо машгӀул хиларах саг паргӀатвоаккхаш, иштта уйла хетта, сакъердалуш, цхьа хӀаманца са паргӀатдоалаш, иштта деш хиннад из вай Даьла Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, иштта де тоам бар-кх из вайна а, масса болча вай бусалба наха а. ХӀана вай лелача метте сиха ламаз хьа а даь, даиман сиха да вай, цхьаннахьа дӀатӀакхача дезаш хул, даха дезаш хул, хийла из ламаз Ӏайха масса ракаӀат ду ца ховш тӀехьа ду. Амма вай Даьла Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, цу ламазаца сакъердалуш, цу ламазаца салоӀам хулаш, дега тем хулаш, гӀадвахар долаш, иштта хоза деш хиннад цо из ламаз. ТӀаккха иштта де тоам бар-кх из вайна. ТӀаккха цу ламазагахьа вайна дукха пайдаш, дикаш да цунгахьа. Дала Къуръан тӀа хьехадаь а, Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, ший хьадисашка белгалдаь а. Дала Къуръан тӀа аьннад-кх, أستعيذ بالله: «أقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر». Из ламаз дӀаоттаде, боккъала из ламаз ирчача, воча хӀамах из ламаз деш волаш вола саг юхатохаш да шоана из, аьннад Дала Къуръан тӀа. ТӀаккха вайна боккха кхаъ болаш да-кх из, масса болча ирчача, воча хӀаманах саг юхатохаш да, де ма дезза из ламаз деш волаш вола саг. ТӀаккха цу ламаза дозалашкахьа дукха белгалдаь вай тхьовра ма аллара хьадисаш да. Из ламаз эггара Далла дукха езаш йолча Ӏамалех Ӏамал я аьнна белгалдаьд из Пайхамаро. Даьла Элчанга, Ӏалайхи ссалату вассалам, эггара езагӀа йола Ӏамал малагӀа я аьнна хаьттача хана, «الصلاة على وقتها», ший ханнахьа даь долаш дола ламаз да аьнна аьлар йоах Пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам. ТӀаккха Далла дукха езаш йола Ӏамал яхар, Далла из цхьа хӀама кхоачам хургбар вайна, из ламаз хала лорае а, из де ма дезза ламаз хьаде а. Цхьа хӀаман АллахӀ раьза хургволга хайча, Далла дукха езаш йола Ӏамал из йолга хайча. ХӀана аьлча укх дунен чу моллагӀа цхьа вайна дукха везаш вола саг, цхьа дика саг, цунна дезаргда аьнна хеташ дола хӀама хьадича, цхьа сакъердалуш, самукъадоалаш дукха вай из. Далла гарга эггара дукхагӀа езаш йола Ӏамал я хьона аьнна вайна хьахезача, вайна хьахайча, хӀаьта а тӀехьа тоам бар вайна из ламаз ханнахьа лорадеш, хоза из ламаз хьадар. Цхьаькха Пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам, цу къинойх, из кафарат, цу къинойх, дий хьона, вай цӀендеш кафаратан из хилар белгалдеш, цхьаькха Пайхамара къамаьл да, Ӏалайхи ссалату вассалам: «الصلوات الخمس والجمعة إلى الجمعة ورمضان إلى رمضان مكفرات ما بينهن إذا اجتنب الكبائر», аьнна, аьннад Пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам. Дийнахьа деш долаш дола пхи параз ламаз, цу хӀара ламаза шоайла юкъе йолаш йола юкъ, рузба ламаз вокх рузба ламазага хьакхаччалца цу юкъе ена йолаш йола ха, из юкъ, мархий беттага вокх мархий бутт хьатӀабаллалца долаш дола из шу, цу юкъера юкъ, из еррига юкъ а шун къиношта, зӀамагӀа дола къиношта Дала гешт деш да шоана, доккхагӀа долча къинойх шо лорадаь дале, шо юхакхийттале, аьннад Пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам. ТӀаккха вайна, вай самукъадала дезаш чӀоагӀа хоза кхаъ болаш къамаьл да из. Дала хьадайтача дийнахьа вай Дала тӀадилла пхи параз ламаз дича, цу шин ламаза юкъе, дий хьона, вайгара лийга долаш дола, кегагӀа долаш дола къинойх Дала гешт ду вайна, доккхагӀчарех юхакхетта низ ма кхоачча вай юхакхийттале, уж зӀамагӀдараш а ший дегӀа низ ма кхоачча дергдац аьнна лоралуш-м хила веза, амма карагӀ дулкх уж, кара хӀама доацаш бӀаргашца дий а, ала ца деза дош аьле, сиха вале, массахула кегагӀа дола къинош. Цу къинойх Дала хьо цӀенвеш, хьа гӀалатонаш дӀайоахаш, иштта вайна кхаъ болаш белха болх ба из. ТӀаккха жожагӀатенах хьо кӀалхарвоаккхаш долча белхаех болх ба ламаз. Из белгалдеш цхьаькха аьннад Пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам: «من حافظ عليها كانت له نورا وبرهانا ونجاة يوم القيامة». Из ламаз лорадеш хинначоа цунна нур хургда цунна, кӀалхарвалар хургда цунна къематдийнахьа, жожагӀатенах кӀалхарвалар хургда цунна, аьннад Пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам. Ламаз деш волаш вола саг, тӀаккха бусалба саг, бусалба сага хӀадаф, цун цель мишта я вай массане а, из ялсмале яккха, АллахӀ раьза ве, цу жожагӀатенах кӀалхардовла-кх, цу кӀалхардовла, жожагӀатенах кӀалхардовла йиш йолаш долча, эггара хозагӀа долча, аттагӀа долча, дикагӀа долча бахьанех бахьан да вай де ма дезза Даьлах кхерар долаш, дизза вай из ламаз хьадеш хилар. ТӀаккха цу ламазагахь вай суждане ахар, хӀара вай хьа мел деш долаш дола сужуд а вай даржашкахь вай лакхдоахаш да, вайна пайда беш да из. Пайхамара къамаьл да, Ӏалайхи ссалату вассалам: «عليك بكثرة السجود لله», аьннад-кх пайхамаро ший сахьабага. Сужудаш дукха дар да-кх хьона тӀехьа, дукха сужудаш делахь. «فإنك لا تسجد لله سجدة إلا رفعك الله بها درجة وحط عنك بها الخطيئة». Ӏа цхьа сужуд, цу Далла Ӏа цхьа сужуд дича, Дала хьо даржашкахь цхьа дарж хьо лакхвоаккх хьона, хьона тӀера цхьа гӀалатло дӀа а доаду хьона, дӀа а доаккх хьона хьона тӀера, аьнна, аьннад пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам. ТӀаккха а вайна тӀехьа дар-кх, ма хулла дукхагӀа сужудаш дар, Дала цу даржашкахь вож лакхдоаккхаргдолаш. ТӀаккха из ламаз болх, из лерхӀаме хилар вайна хьахайташ цхьаькха пайхамара къамаьл да, Ӏалайхи ссалату вассалам: саг венначул тӀехьагӀа цунга барт хоаттам эцача хана эггара хьалха цунга хоаттардар ламаз да. Эггара хьалха саг барт хоаттам эцача хана цунга хоаттардар ламаз да. Пайхамаро аьннад, Ӏалайхи ссалату вассалам: «إن أول ما يحاسب به العبد يوم القيامة من عمله صلاته». Эггара хьалха цунга, венначул тӀехьагӀа цунга хьисап деш, цунга хоаттаргдолча белхашта юкъера, цо хьаяьча Ӏамалашта юкъера эггара хьалха цунга хоаттардар цун ламаз да хьона. «فإذا صلحت فقد أفلح وأنجح». Нагахьа санна из ламаз болх цун дика хинна бале, даькъала хилар кхаьчад цунга, котало кхаьчай цунга, аьннад пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам. КӀалхарваьннав из, аьнна маӀан да-кх цун. Даькъала хинначарех ва из, из ламаз болх цун дика хинна бале. ТӀаккха иштта дӀахо из хьадис дӀа а дувц-кх дий хьона, нагахьа санна из ламаз цун дийха хинна дале, кхоачаш хинна деце, де ма дезза цо из деш хинна деце, даькъаза валар да цунга, доккха зе а кхаьчад цу сагага, аьннад пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам. ТӀаккха цу хьадисага дӀахо йоах, из парз ламаз цун цхьа кӀезига гӀалатло хиннаяр аьнна, Дала оал йоах, суннат ламазах хӀама дий цунна, из парз ламаз меттаоттадолаш цунна Ӏоттаво суннат ламазах хӀама дий цунна, аьле оал йоах. ТӀаккха дале нагахьа санна уж суннат ламазаш, цо даь долаш дола суннат ламазаш, цу парз ламазагахь цунна хинна эшам хьалбузаш да-кх уж. Уж хьалдиза, уж Ӏамалаш цун, иштта Дала къоабалъяь дӀаэцаргья цар уж. ТӀаккха юхе мел йиса Ӏамалаш иштта из ламаз санна, эггара хьалха хоаттаргья, хо вайга хоаттардар ламаз да. Ламаз болх вай дика хуле, даькъала хинначарех хургда вай, ламаз болх вай муха ладар хинна хуле, даькъаза баьнначарех хилар кхерам ба вай Дала лорадолда. Дала ше де ма дезза из ламаз даьрех а, пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам, пайхамаро санна цу ламазагахь чам эцаш, марзо эцаш, салоӀам болаш дегӀа, син кхача болаш, иштта из ламазаш де Дала иман лолда вай. Амин. Дала раьза хилва, Мухьаммад, хӀанз Ӏа ма яхар, из ламаз къоабал хургдолаш, цу ламаза эггара керта йолаш рукнех рукн я-кх ламаза бесмала. ТӀаккха из ламаза бесмала цӀен деш саг, цӀен деш гӀерта мел сутара хила веза? ДегӀана аьла, сутара хила везар-кх из, шийна ма могга а да-кх вай, хӀана иззал йолаш йола ялсмале яккха, иззал даькъала хилар да-кх цу ламазагахь. ТӀаккха Ӏа из, Ӏа ма аллара, рукн я-кх из, из ламаз, Суратуль-Фатихьат рукн я из. Рукн яхар фу я аьлча, вай хӀанз эрсий меттала аьлча, составная часть этого Ӏибадата я из. То есть моллагӀа Ӏибадата ший рукнаш я, частеш, дакъаш да цун. Цу юкъера хьадаьккха долаш долча цу цхьан дакъанах рукн аьле оал вай. ТӀаккха цу моча рукнах латт из. Ура латтар, масала, ламаз, Суратуль-Фатихьа, ламаз бисмилла дешар, рукуӀе вахар, иӀтидале нийсвалар, иштта Ӏайоаккхаш. ТӀаккха цу юкъера рукнах рукн я из, из Ӏа цун кхоачаш ца дича, из рукн Ӏа кхоачаш ца йича, хьа ламаз ца а хулаш. Ца а хулаш. ТӀаккха иззал лерхӀаме болх ба. ТӀаккха из Суратуль-Фатихьа, из ламаз бисмилла, из ца дийшача ламаз хургдац хьа, аьннад пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам. ХӀана аьлча пайхамара къамаьл да-кх: «لا صلاة لمن لم يقرأ بفاتحة الكتاب». Из ламаз бисмилла ца дийшачунна ламаз хургдац аьнна, иштта белгалъяь рукн я из. ТӀаккха из ламаза бисмилла дешаш хилча, цунна ший шурутӀаш да цун, бехкамаш да-кх цун. Шийна хьахаззал боараме деша деза цо уж. Деша деза цо Суратуль-Фатихьат. Ӏарбий меттала деша деза цо, цун маӀан дешача, цунах къираат хилац, Къуръан дийшалга хургвац из, таржам деш деша йиш яц ламазагахь. Ӏарбий меттала деша деза, тӀаккха хьуруфаш, ший махрадж йолаш да Ӏарбий хьуруфаш. ЦӀена даккха дезача тайпара хьуруфаш хьа а доаккхаш, цӀена ала дезаш дола алап ший ала дезача тайпара хьа а доаккхаш деша деза из Фатихьат. ТӀаккха маӀан хувцалуш долаш дола гӀалат де йиш яц, цунах ламаз хургдац. МаӀан хувцалуш да-кх, масала, «анӀамта» ала дезача метте «анӀамту» аьнна цо оале. أنعمت Ӏа ниӀмат деннад аьнна маӀан да, أنعمت аьнна, вале аз ниӀмат деннад аьнна, геттара чӀоагӀа ирча маӀан хувцалу-кх цун. ЧӀоагӀа хувцалу. Цу тайпа маӀан хувцалуш долаш дола, кхыдолча метте из дале а, из мо маӀан хувцалуш дола гӀалатлонаш хила йиш яц. Иштта лораде деза из ламаз бисман, хӀана аьлча, Ӏа ма аллара, рукн я из, из рукн хьакхоачаш ца хилча, ламаз хургдац хьа, ламаз ца хилча, тхьовра хьалха вай Ӏа мел бийцача балхах воалл саг. Наха дукха хетташ да ер, хӀанз из парз ламаз дале, е суннат ламаз дале, из духаре могаш моттигаш я аьнна. Парз ламаз, моллагӀа йолаш йола парз Ӏамал, из бехказло, шарӀан бехказло йоацаш дохаде бокъо яц. Из дохадар хьарам да. ХӀана аьлча Дала Къуръан тӀа аьннад-кх, أستعيذ بالله، يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول ولا تبطلوا أعمالكم. Далла а, Элчанна а мутӀахьа хила, хӀай иман дилла нах, шоай Ӏамалаш йоха ма елаш, Ӏамалаш йоха ма е, аьнна, аьннад Дала. ТӀаккха, моллагӀа йолаш йола Ӏамал, ламаз дале, марха дале, парз Ӏамал хьае аьнна саг цкъа из чуволавенначул тӀехьагӀа, цкъа из ламаз цо дӀадийккхачул тӀехьагӀа, из ламаз бехказло йоацаш дохаде бокъо яц цун. Цо из дохадой, хьарам хӀама ду цо. Масала, бехказло малагӀа лоархӀаргья? ШарӀан бехказло, из Ӏузр малагӀа хургья аьнна аьлча, масала, бер да-кх, из бер да хьо ламаза латтача юкъа цу бера цхьа зе хургдолаш да, е цхьа кӀеджаккха хий да, масала, цу хил дожаргдолаш да бер, е дог дергдолаш да, е бӀарг са доацаш вола саг кӀоага чу вужаргволаш ва, масала. Хьо ламаза латтача юкъа из хьа ца воаккхе, из кхы хьаваккха саг вац, дӀакхайка саг вац. Цу моча метте ламаз дохадаь, цу хьай бусалба веший, бусалба йиший, моллагӀа бусалба сага са цун зе хургдоацаш, зе юхатохар духьа, из парз Ӏамал йохае бокъо я, тӀаккха хьона къа хилац цунгахь. Цунга денз хьа суннат Ӏамал еча хана из йохаяьяр аьнна, цунгахь къа дац вайна, цунгахь къа хургдац. ТӀаккха цхьаькха моттиг яр-кх, жамаӀат ламаза латтача хана, масала, жамаӀат дӀадийхка латт, тӀехьа тӀавена, из дӀахоттавалар мишта хила деза яхаш, хетташ дукха моттигаш я, сога кегий нах, къаьстта кегийча наха дукха ховш, бакъдар аьлча, боккхагӀчар кӀезига, из ламаза хӀанз мара кхеташ болаш боацаш, из хӀама кӀордаде гӀерташ, хӀанз дӀахоттавалар мишта хила деза, жайна мишта белгалду из аьнна, жоп да. Ламаза, масала, жамаӀат тоаба латташ, тоаба латтача метте саг хьатӀакхаьчав, цу жамаӀат тоабанах дӀакхе декхар да цун, царца жамаӀатаца царна ламаз дергдолаш. Шийца цхьаькха жамаӀате шийца тоаба еце. ТӀаккха, дӀакхер мишта хила деза аьлча, уж хьалха ламаз деш боахкаш бола нах миччахьа мара уж кхаьча ца хиларах. Уж ура латташ, бисмил дешаш уж бале а, рукуӀе баха бале а, дӀа аттахьият деш Ӏохайна бале а, моллагӀча хьалехь уж ламаза боахкаш бола нах уж болча метте тӀехьа царна юхе дӀа а этта, из ламаз дизза акбар хьа а доаладеш, ший нигат даь, дӀа а дийкка, Аллаху акбар аьнна. Уж болча метте уж кхаьчача, царца цхьана ламаз дӀахо дӀаде деза цо. ТӀаккха, масала, цунах хьалха цар цхьа ракаӀат дале, ши ракаӀат дале, дӀатенна хургда-кх, юхедиса ламаз царца цхьана хьаде деза цо, кхоачашде деза цо юхедиса ламаз. Ше нагахьа санна цу тоабанца дӀа а этта, жамаӀатах дӀа а кхийна, цо цхьа ракаӀат хьадаь дале, юхедиса кхо ракаӀат цар салам денначул тӀехьагӀа салам ца а луш, хьалгӀатта ший ламаз хьакхоачашде деза цо. Нагахьа санна ши ракаӀат цунах дӀатенна дале, ший ши ракаӀат хьакхоачашде деза цо. ТӀаккха, масала, хьатӀанийсвеннав, хьатӀанийсвелча ламаз бисмил дешаш латт. Ламаз бисмил дешаш, или же, рукуӀе бахаб, Ӏобирзаб, поясной поклон оал-кх вай эрсий меттала аьлча, рукуӀ яхар, фуд ца хайчун. РукуӀе бахача метте хьатӀакхаьчав. Сиха тхьовра вай ма аллара, царна тӀехьа дӀа а этта, жамаӀат дӀа а дийкка, Аллаху акбар аьнна, царца цхьана Ӏо а вирза. Из Ӏовирзача метте, цу рукуӀе Ӏовирзача метте, цун кӀезига тем бе, цун кхийна дале, из ракаӀат кхы юхаде дезаш вац из. Из ракаӀат царца цхьана дӀакхийнача санна лоархӀ из. Из санна да ламаза хьатӀанийсвеннав, ура латташ ба, хӀаьта дӀа а этта, укхо бисмил дӀадоладешшехь, вож Ӏобирзаб. ТӀаккха царна тӀехьа Ӏоверза декхар ва из. ХӀана, из бисмил а, из ракаӀат а имама дӀахьош санна, цо дӀахьо цун, цунна юхаде дезаш дац цунна из. РукуӀера имам хьалвалехь, лоацца вай аьлча, хӀанз вай мел дийцачунах. РукуӀера имам хьалверзалехь, цу рукуӀе дӀатӀехьа кхийна, цу рукуӀе кӀезига цун тем бе кхийна дале, из ракаӀат юхаде дезаш дац. ДӀахо мел долаш дола, шийх дӀатенна долаш дола ракаӀаташ юха кхоачашде деза цунна. АргӀанара дукха хаттар да-кх, цхьацца бахьан, цхьацца хӀама бахьан долаш, бусалба наьха духар хьиджабаг да-кх вай, цо лелае аьттув бац аьле оал, бакъда ламаз, марха ший хана деш я бусалба йиша. ТӀаккха из мо, тӀаккха дукха наха оал йоах хӀанз из, духар ца духаш хилча ламаз фу де доагӀа, е, масала, ламаз деш я, ламаз дар пайда дац, хьо духар духаш еце аьле, хетташ моттиг нийслу. ХӀанз из ши фарз шоайла дувзаденна дий, мишта да из аьнна белгалде вайна. Де, Ӏаьла, Ӏа ма аллара фарз, шаккхе фарз Ӏамал я-кх из, Дала вайгара хьаехаргйола Ӏамал я из. ТӀаккха из фарз йолга вайна сенах кхеталу аьлча, Дала Къуръан тӀа белгалдаьд-кх вайна ламаз из фарз долга а, хьиджаб кхалнахо юхе езар фарз долга а, цу Къуръан аято белгалдаьд-кх вайна из. ТӀаккха ер ший фарз да, масала, ламаз дале а, из марха дале а, е хьиджаб цо тӀаювха езар а ший фарз да цун. ТӀаккха ламаз цо дарах, дика ламаз цо дарах, Дала мукъалахь, ший бала беза маьл хургба цун, е шоллагӀа дола фарз кӀалдитарах къа хургда сага. ХӀана, из юха езилга дог тийша волаш, цхьацца ший дунен хӀама, иман лохха хилар бахьан долаш, из ламаз ца деш ӀерагӀа, из Ӏоасал гучайоаккхаш ва. Ӏоасал яхар непокорность Аллахӏа да-кх вай, цу мутӀахьа цунна ца хилар. ТӀаккха укх метте Дала хьааьнна долаш долча цхьан амарна мутӀахьа хул, шоллагӀа долча амарна Ӏаьса хул. ТӀаккха из чӀоагӀа, ланца иштта кӀаьдагӀа аьлча, дий хьона, укхаза метте Дала е дезагӀа долаш дола Ӏибадат де аьттув бенна, иззал, дий хьона, деза долаш дола ламаз де шийна духьал оттаяь Дала, иззал, дий хьона, беза болаш бола маьл баккха шийна аьттув бенна Дала шийна бенначул тӀехьагӀа, е шоллагӀа долаш дола Дала Къуръан тӀа амар даь долаш дола болх цо кӀалбитар цхьа кӀезига, цхьа, мишта да, дий хьона, цхьа хам беш, дизза хам бар доацаш санна хул аьнна хеталу-кх из. ХӀана, иззал Дала шийна укхаза дика дича, иззал къахетаме волча Дала де мел аьнна долаш дола паразаш кхоачашде декхар ма дий саг. ТӀаккха е цун духар, кхалнах духар дувцаш а Дала Къуръан аят доссадаьд-кх цунгахьа. Даьла Элчанга аьннад-кх, عليه الصلاة والسلام: «وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن ولا يبدين زينتهن إلا ما ظهر منها». Вай пайхамарга аьннад-кх Дала, дӀаала аьннад иман диллача кхалнахага: шоай бӀарг ӀотоӀабе, шоай Ӏоврат хьулде, дегӀа маьженаш хьулъе, шоай хозленаш дӀакъайлаккха, царех гучахьа яр мел йоацар. ТӀаккха гучахьа яр цига ловш дар, е ши кулги юхье мел йоацар, юхе мел йисар хозленах лоархӀ кхалсага, из еррига дӀахьуле аьнна Дала амар деш йоах. ТӀаккха дӀа ламаз де аьнна долаш дола амар санна, амар ду-кх Дала укх хьиджабагахьа. ТӀаккха иззал цхьа Даьла параз лорадеш, шоллагӀа дола Даьла параз кӀал а дуташ хилча, цхьа Далла хьалхашка кӀезига эхь хета дезаш болча белхаех болх ба аьнна хет сона из. ТӀаккха тхьовра вай аьлар-кх из ламаз: «إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر». Из ламаз деш волаш вола саг ийрча а, воча хӀаманах юхатохаш да из аьнна. ТӀаккха де ма дезза из ламазаш деш из вай йиша хуле, Дала мукъалахь, е ийрча болх цунахара дӀабаргба. ИншаАллахӀ. Из болх цунах дӀабаргба. ТӀаккха из болх дӀабаккха безача белхах болх ба, хӀана аьлча пайхамара, عليه الصلاة والسلام, хьадис да-кх, шийна бӀаргаяйна йоацаш тӀехьарча заман ши тоаба хургья аьнна цо белгалъяьча тоабанашта юкъера цхьа тоаба я, духар тӀадувхашехьа берзан болаш лелабу аьнна болаш бола кхалнах. ТӀаккха уж мо болаш бола кхалнах жожагӀате бахарал совгӀа, ялсмале гӀоргбац, жожагӀате гӀоргба уж, ялсмале ца бахарал, цу ялсмален хьаж тӀехьакхийтаргьяц царна аьннад. ТӀаккха вай Дала лорадолда, тӀаккха чӀоагӀа шога болх ма бий из, чӀоагӀа шога болх ба. Цудухьа из мо волаш вола Ӏоасал шийгахьа гучайоалаш вола саг, из кхы а чӀоагӀа тӀехьа сутара хила везар, уж ламазаш чӀоагӀа дикагӀа де. ХӀана аьлча Дала Къуръан тӀа хьааьннад вайга, де ма дезза хоза вай из ламаз вай хьадое, ийрча во хӀама, дий хьона, дӀадоаккхаргда. ТӀаккха Дала мукъалахь, ер хоза де ма дезза вай хьаметтадоаладича, е дийха латташ дар, е кӀалдиса латтар, иншаАллахӀ, цо хьаметтадоаладергда, Дала дог хьадийллада, иман чӀоагӀдергда, иншаАллахӀ, цу балха тӀа. Амин. Дала чӀоагӀдолда вай массанена иман, дог. Амин. Баркал, Мухьаммад, Мухьаммад, аргӀанара хаттар да цхьаькха, дукха хетташ да ер, бӀаргаш дӀакъайла е масала бӀаьди цӀагӀа ламаз дар. Жайнашка мишта дувц из, цох лаьца вай. Йиш яц аьнна хезад тхона йоах, бӀаргаш дӀакъайла е бӀаьди цӀагӀа ламаз де йиш яц аьнна. БӀаьди цӀагӀа аьлча, ХӀанз вай цӀенаш, массане а сийрда дале а, лампаш йоагаш дале а, бакъда, пайхамара заман, Ӏалайхи ссалату вассалам, цар эггара чӀоагӀа из малх Ӏочубижа баьнначул тӀехьагӀа, маьркӀажа ламаз ха эттачул тӀехьагӀа цар хинна, саготонах сагото хургья-кх из хӀама ларт, лампа ца хилар, керам ларт ца хилар, боадон чу цар ламазаш даь хинна хилар. Цудухьа цу баьдеча метте ламаз де йиш яц аьнна, вайна дино, цхьаккха йиш йоацаш е карахӀат долаш хӀама белгалдаьнна хӀама дац. ТӀаккха бакъда ламаз, е бӀаргаш дӀа а дувцаш ламаз дар яхаш долча метте, вай мазхӀабагахьа, из карахӀат, нежелательно да аьнна ба. Бакъда имам Навави, вай мазхӀабагахьа волаш вола воккха волча имамашта юкъера имам, цо, карахӀат, дац бӀаргаш кхайла, де мегаргда, хӀана аьлча саго бӀарга дӀакхайлача кӀезига из Даьлах кхерар, из нигат кӀезига, Даьлаца йолаш йола гаргало хьатоалу цунна кӀезига дикагӀа, аьнна хьехаду. ТӀаккха цул совгӀа, масала, дӀа хьарамча метте бӀарг тӀаотта бале, тӀаккха толаш ба из бӀарг дӀакъовлар, аьнна хьехаду цо. Но бакъда, хӀаьта ламаз деча хана вайна Пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам, хьийхар, ший сужуд деча метте уж бӀаргаш Ӏолекхар ма дий, уж бӀаргаш дӀа-хьа лекхар, масала, карахӀат да, сигала хьаллекхар карахӀат да, уж бӀаргаш сужуд деча метте Ӏолекха аьнна хьийхад вайна. ТӀаккха цо хьийхача тайпара дар дезагӀа хургда вайна, но бӀаргаш къайла де мегаргдий, ламаз хургдий аьлча, хургда а да-кх вай цунгахьа, имам Нававис аьннача тайпара. Имам Нававис, рахьимахӀуллахӀ, вар, яхаш беса, из ваьм бӀаргаш дӀакъайлаш да цун, уйла чӀоагӀа яле а, дӀакъайла цун ламаз дар тохаш ваха хургда-кх. Цун уйла, Ӏа яхача тайпара, меттайоагӀаргьяле, цунгахьа хушуӀ, хургдале, тӀаккха иштта ламаз дича дика хургда цу сага. Баркал, Мухьаммад, цхьа хаттар дар хӀанз, ламаз эца моттиг къаьстта хила йоагӀий аьнна, масала, ванна кхыйола хӀама чу йоацаш. ХӀанз квартире бахаш бола наха, дукха цхьан комнате чу хул-кх из, араволаш моттиг а, ламаз эцаш моттиг а, из мо моттигаш жайна мишта хул, Ӏаламнаха фу йоах цу хьакъехьа? Да, Ӏаьла, валлахӀи, квартираш йиций, хӀанз дукха йолаш йола вай фусамаш, вай хьаеш йола, ванна хӀама, иштта еррига цхьана йолаш нийслу. Из саго ламаз эцаш йола из моттигаш, цунгахьа ламаз эцача цу чу, цунах ламаз эцар хургда аьнна, ламаз эцар хургда цунах, бакъда, цу чухь Даьла цӀи яккхар, Даьла цӀи яккхар, масала, цхьаволча саго азкараш ешаш, е шахӀадат доаладеш эца ламаз, цу чу иштта Даьла хьоахавар, адабаца хургдац из. ТӀаккха вайна суннат дар-кх ламаз эца дӀаволалуча хана бисмиллахӀ аьнна Даьла цӀи яккхар а. ТӀаккха иштта Даьла цӀи йоаккхе, цу мо хьашт кхоачашдеш йолча метте из яккхар, дегахьа яьккхача толаш хургда аьнна, да-кх вай аьнна. Багах мотт хьакорча а ца беш, иштта шийна хьахозаш ца оалаш, из санна цо оал, масала, из бисмиллахӀ яхар, из суннат Ӏамал юкъах етта чам бац-кх, дӀаволалуча хана, ламаз эцача хана. Ший дегахьа, дий хьона, дег чухьа из бисмиллахӀ аьнна, дӀахо, дий хьона, йист ца хулаш цо ламаз хьаийцача, цунах ламаз эцар хургда. ТӀаккха ламаз ийца даьнначул тӀехьагӀа деза долаш дуӀа ду-кх Пайхамаро вайна хьийха, Ӏалайхи ссалату вассалам. Из дуӀа цу ванна чура хьо хьаараваьнначул тӀехьагӀа де мегаргдолаш да. Цу ламаз эцара тӀехье хул из. ХӀа. ТӀаккха, масала, цу чу ший болх баь йисте ваьнна, юхь йокъаяь, гатта хьакха, из цу чура хьаараваьлча цо дича, иштта толашагӀа, нийсагӀа, дикагӀа дар, иштта хургда аьнна да-кх вай из мо ванна еррига общий йолча метте. ДуӀа, хӀана аьлча дуӀа Ӏибадат да аьнна яхар, ДуӀа Ӏибадат да, цу чухь Даьла хьоахавар да, Даьла цӀи яккхар, суннат Ӏамал вайна хьийхача белхех болх ба, уж мо долаш дола белхаш вай низ ма кхоачча лоралуш, оалачо дегахьа а да цу чу, а е дуӀа ма цу чу ца оале, араваьлча ала йиш хилча, кхы цу чу ваха дегахьа ала дезаш мича хул вай из. Цудухьа хьаарадаьнна, цу чу хьааравоаллашехьа из дуӀа хьадергда вай тӀаккха. Иштта нийсагӀа хургда, дикагӀа хургда аьнна хет сона. Даьла раьза хилва, Мухьаммад, баркал укхаза хьавара, уж хаттарашта жоп далара, АллахӀ раьза хилва хьона. Даьла раьза шоана хилва, хоза пайда боацаш бер, Дала маьлехь долда. Амин, Даьла раьза хилва, Мухьаммад, баркал. Хьамсара мехкахой, экрана тӀа бӀаргагуш йолча номера хаттар хьадайта, иншааллахӀ, тхо жоп доаккхаш да шоана. Лакха волча АллахӀа вӀаший деза, вӀаший дашха волда вайна. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀу.